Díomh a cháirde agus tá fáilte romh fad go dtí an craoladh anseo na Craobhacha Réigiúnacha do Comórtas Óráide an Phiarsaigh, fiche. Foréir iomlán thógamar an cinenne nach ndéanamid Comórtas diaspóireachta leis na cnéalacha agus an dian glasáil mar a bhí. Ach, tá míad fíormhuíoch dos na moltóirí, na tuismitheoirí agus na scoláirí fad haimpla na tíre an ghlach páirt sa Chomórtas nua óráide seo. Thosnaigh an Comórtas seo amach ag deireadh fiche le oscain 250 scoláire páirteachán. Don seachtain seo tá an 64 iomlán ag iarraidh áit a bhaint amach in craobh na hÉireann fiche. Gach ihe ón Luan go Déardaoin den tachtain seo, beidh 8 iomlán sóisireach agus 8 iomlán sínsreach ag ghlacha páirt in gach Craobh Réigiúnach. Tá muid dul fud fad na tíre go dtí an ceithre chuainge ag labhairt le scoláirí difriúla agus iad ag iarraidh áit sa craobh bhaint amach. Páirteach ling an 8 i Craobh Réigiúnach dó tá na scolanna seo a leannas. Manscoil cnocht na labhairas ó gcathair limní. Manscoil mhuire maic crumtha. Cloiste phobal iomlán chiaí. Manscoil bríd néfa cailárna. Manscoil né mhuire maiala. Pobalscoil ón basta. Agus manscoil Loretto i Luan mala. Le gach bhauta den Chomórtas seo, faigheann na scoláirí chuaigh ábhar agus an rogha a chuthéin an gceann go beochadíist mar chuid den Chomórtas. Siad na hábhar atá á phléacha an 8 ná. Scá chéile a bhar na daoine. Tá na deisina céine ann deir agus a bhaná i gcomharsaí spórt. Ba ceart go mbeadh rogha idir grád tortha agus scrúdathe scríofa don áirteist as seo amach. Tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnaigh an dian glasáil. Agus tá cuma an scéal go bhfuil monarchacht hasna i titim as i chéile. An is a cháirde tá snóid leis an Comórtas sóisireach a 8. Mar is ólaíomh ón ihe réir, tá 3 nóid cainte i gach iomlán sóisireach agus chaimid chun tasnú a 8 in Laurel Hill Secondary School sin manscoil cnocht na labhairas i gcathair limní tá 3 iomlán sóisireach acu, tá muid chun tasnú na Alvar Rose ní Nualáin agus an tábhar cainteacha siúd ná ba ceart go mbeadh rogha idir grád tortha agus scrúdathe scríofa don árteisteaméireacht as seo amach. A caitheoirligh ó moltóirí a lucht an thrasóra agus a cairde gaol. Tá áthas orm de se áil leabhar clip aniu. Táim go hiile is go hiomlán son an ruúin. Ba ceart go mbeadh rogha idir grád tortha agus scrúdathe scríofa don árteisteaméireacht as seo amach. Tríd na hórda seo pléigh mé. Meabhair seanta an dalta, buntáiste masúnú leúnacha, agus an tábhacht le gach an dalta. An géadal sios. Is léir go bhfuil an daltaí manscoile faoi stras agus brú sa lá atá inniu ann, go háirithe le linn na pandéime seo. É sin ráite, nuair thug an roinnéideachas rogha idir grád tortha agus an páipéir scríofa do bhhaintear na hardiste, le gíoch an stras sin bheann iomlán. Gan deir, ba chóir don roinnéideachas rogha seo a chomhéad go buin. Agus an nuas sin, tá na buntáistí a bhain na masúna leúnach le feiscin timpeall an domhan. Tá córas na hardiste díreatha rás na buintí a thochraíonn áit do dhealtaí, sna tháinig tríú le bhéal agus posanna eile. Tá cinn gach rud síos do scrúdú amháin, a tharlaíonn lá amháin is saoil an dalta. Is all de gach nach bhfuil sé seo cóir nach cheartsaile atá inniu ann. Scrúdaíonn an cóir seo scileann na fealma, agus tugann sé buntáiste do na daltaí atá go maith ó thaobh rudaí a chuir de glanmabhair de. Dá mbeidh rogha acu, d'éifidís a gcuid scileanna a thaispeáint beag beann a gcumas fealmtha a glanmabhair. Anois, le roimh mé faoi gach an dalta. Rinne an NCCA taigenarig le 2015 data,
agus fuair siad chomhbhaintú go caithfidh an ardeist a bheith níos sa luatha, le scrúdatha scapacha trasna córsa na hardiste ar fad, agus measúnú difriúla a úsáid cosúla tionscnamh, obair grúpa agus panna. Tá an rialtas a núsáid mar bhocha gcuine. Tá sé in ann de normafólí éisteach leis na daltaí bochta seo, atá ag leor for an rogha seo go buin. Á thuasca dhearmórda, pléigh mé conas a bheith rogha idir grátóirithe agus scrúdatha I bhfad éireann níos fearr. Conas a caróidh sé stras agus imní a laidiú, freastalóidh sé de gach cinál feilimór agus gan doubt tábhacht éisteacha le go an duine. Gurb míle maithagh as a bheith ag éisteach leniu. Gurb míle mágad Alvarós agus inis bogam idir aigedaíon dara omathór ó choláiste ó meánscoil cnocht na Labhras I gcathair limní sin Ella Jones Burke agus an tábhar cisiúd ná tá na deisna céine ann deir agus do bhaná I gcúrsaí spórt. Ach hiorlaigh a moltóirí, a luachtain Phiarsaigh agus a cuairde Gael. Is éon rian atá á phléig gan ná tá na deisna céine ann d'ír agus do mná I gcúrsaí spórt. Ní aon tíam leis an rúnin aon cóir. I mórrád, beidh méid caintear níomh fan spá. Gannas is clúdaigh stamán agus aspa ina díoch do mná taobh muid duna imóirí féin. Cílíonn deisna ann nó ciúin si gur féidir rud a dhéanamh agus sa cáiste na sasanna a fáin fear agus mná sa spórt. Dús, tá isig má drí an baile go bhfuil bearna mór idir fáin na bhear agus pá na man sa spórt gar múl agus amatéireach. Sa bhliain fithe, ní raibh ach beirt bhean le feicáil sa céadlú clasathe is oride de cuid Forbes ó thaobh cursaí páda. Caig fuar de mná imríonn spórt go profisiúnta postella a hall agus a deasca sin bíonn sé I bhfad níos deacra díorú ar cuasaí tréála. De réir salary.com is é an tíos fós in NBA thar $800,000 in aig na bliana, ach sa WNBA ní léon $800,000 in aig na bliana I gceist. Féicear or sport náisiúnta CLG. Ní féin aine pá ach féin na fear, tuirsil tastal, bia agus orintha cair ortha. Tá an taith leis an chalíní nuair féin siad bríste gearan nua. Má déintear an iirecht céine, caithfidh go dugtar an pá céine. Ar an Déardaoin sios, creidim nach dugtar a heile clúdach ar sport na man. De réir ortaí ní thugtar ach 7 faoin géad den clúdach de sport na man. Caig óráidí agus brandy a bheith in ann ahand conas is féidir lo, las a bheith is cúbhacht sport na man. Tá roiint tionscnamh ag iarra na figurí seo or dú, mar hampla feicт is fithe by fithe. Is é an mana atá acu, ná murann tú bhecinn tú é, ní féidir leat a bheith é. Tá spáin an sé seo go bhfuil golóir ina díochta le fáil de chalíní ó chun iad de bhealach de cuasaí spórt. Agus mo pointe dearní. Tá aspa ina díochta mná taobh muid duna imóirí féin. Má lasan tú na chlóracha spórt, feictear go bhfuil fear ag obair mór craoltaí agus lóróirí don cuid is mó. Bhí íoná olmhór ar daoine nuair chunig siad go mbeidh an downaí thar fuair iomláníochta baile áthrágad. Is léir nach bhfuil na deisne le fáil do mná sa post na spórt. Ag an gclúd, creidim go bhfuil an córas ratha éigearach agus ní féidir a rá go bhfuil na deisne céine ann d'ír agus do mná I gcúrsaí spórt. I nia a chéile a thugtar a caisleán is dóiglam agus tá galathhrú leis an gás seo sa práineach. Gurb míle maithagh. Gur míle mágad Ella, anis a raig go dtí an trío chaintóir nó an trío omathór ó meánscoil cnocht na Labhras ag gcathair limní seo cáit ní mhorachú. Agus an tábhar cainte cisiúd ná tá chóirsaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnaigh an díon glasáil. A cá hiorlaigh a moltóirí I cóibh scolóirí agus daoine ús go léir. Tá áthas ar an deis á leabhar le bhanú. Tomás Rua Ó Cadhla is go hiomlán I gcuine an rún, tar cursaí fallánna níos fearr sa tír ó thosaigh an díon glasáil. Ó ná nuair go fógróidh ganúm for na tír, héit an lug ar an leig, agus d'afraigh cursaí fallánna na tír seo. I rinn na hráide seo, beidh méid á féid chun is nach bhfuil daoine sásta
nu slán túil ó thosaigh an daoin glasál. Cilíonn folána nuair tá duine compórtach slán túil agus anna, agus cilíonn an daoin glasál nuair tá duine leithis nó saoirnta. Dús, leróid mé faoi folána an measc daoine óga. Tá tinker ómhór an daoin glasál or maris lánta. Dúna an tír ina iomlán, scolna, spóirs agus gnóthaí. Mar dúirt man cin meangin le déanaí, mo híam mothú. Rib an daoin glasál, glach mé páirt nach rud, ag ar crógéachta agus ag cil cainte me cóide. Tá na daoine óga ag full de bar an aspa teaghála seo. Rinne os go limní taide ar an daoin glasál, agus nóig gur bharda gimní an measc daoine óga. Tá míid ag cur ó nóig a mú. Cad faoin na daoine fásta. Tá mé gur fór ag freastal ar choláiste, tá sí tanatha ina Chomórtas Óráide. Cén sort espéirs choláiste é sin. Ceapann sin nach méid seans ar bith aige dul amach na cluban é ihe, nó buacail cara á in éon cur. Tá sí críomhriste. Agus féic ar mhéis mór bugta, atá ag stracailt leis an saoil. Níl panín rua acu, agus tá ag iomlán níhil a dhéanamh chun marach dá. Cail rainn daoine fásta a bósna, agus tá rainn daoine eile ag obair sa bhaile a náin ag réimte leis an scoileán don lá ar fad. Agus na páistí fion ag réitín plantaí. Gan doubt ní ceap réon sé sin leis an bhlána. Dú a puinte dhearní, le roid mé faoi Luan éasa sa siar seo. Tá sean daoine faoi glas ina dithe in éonar, gan éon comhlúidir ach an televís, nu ag éisteach leis an ráis a bás ar an radio lá ina dhiag lé. Tá siad scéimhlethe ina bethe faoin víras. Ní féidir ó barógi a thuairt don garclainne. Tin an túgan sin a bhaim urbh. Ó thuas go Déardaoin óráide seo, leabhar mé faoi conas a bhfuil an daoin glasál, I déanamh dearthair de leis a dóláin, na daoine óga, fásta agus éasa sa tír seo. Gur míle maithagúibh as a bheith éisteach le manú. Gur míle maithagad an sin cáit. Anis, tá muid a bogad go dtí cúnta chorcaí, agus tá muid chun tros a thabhairt ar scoilmhuire mai chromtha agus trúr omathóir a cosisiúd comás a Comórtas Óráide. Tos nóid le Anna ní bhathúna, agus an tábhar cainte cosisiúd ná, be ceart go méid rogha idir grád tortha agus scrúdathe scríofa den ár teisteméireacht as seo amach. Sa bhliain fiche, cúlmar den céad uair faoi grád tuairtha den ár teisteméireacht. Bhí sé seo an smaoineamh is fearr a bhí ag an roimríomh mother leis an ár teisteméireacht. Tá is ag buin go léir bhfuil an ár teisteméireacht ostáta agus bhí athrú mór ag taistáil. Conas gur thóg sé pandéim damda chun athrú a bhúnach a chuir bhaim leis an ár teisteméireacht. Ribh seo, rinne gach dalta sa tír 6 scrúdú ar leid agus sopraíodh todhchaí an dalta de thora gach 1 scrúdú seo. Tágus just dul creta leis na scrúdathe mór seo. Ó bhríon daltaí go dtíon díthach le chuid 6 bliana sa bhanscoil chun marcanna arda a fháil sa scrúdú mór a bháin ag an deire. Ach, spreagann an srathóiseach nua obair fórna, fisrucht agus commerceáid. An sin, ina dhiaidh na blianta ag obair ar na scileanna seo, filann tú ar an seancórsa ár teisteméireachta. Áit a míon daltaí ag bra ar cuimhní ó nóta an bhúntúir, chun na pointí is mó a fháil le linn 3 seachtainna a mí bheitheh. Ní bhúnan an ár teisteméireacht smaoineamh dit féin. Ní haon una é go bhfuil an ráta díostíochta cóthart is atá sé. Ní cuireann na gráadúirtha le an airstras ar galtaí agus féic sé é bhd níos practicúla. Le ritar faoi háach slán de bhearachs na léinn seo, ach ní le ritar faoi cé go donna is atá an ár teisteméireacht don slán de bhearach ar galtaí. In áíire, an cumann le haon duine. Is í éire ceann duine tír is iardas an órap, le haid deacrachtaí mearlánta, léirigh stúm éigean. Cá míad ceithre bliana déag san iomlán ar scoil, ag feallam rudaí nua gach lá, sin an aim nach bhfuil? Ach an sin, bíonn gach dalta ag féadann raig ar scrúdú amháin, caiicís amháin, ceithre bliana déag d'ealam le cóir láthair. Má tá droch lá agat mar gheall ar an stras nó an néaróga, tá an clé a thart. Mar near na ceisne ar an bob ar dit? Ní á.
Tá ceithre bliana déag obair agus stud imethe. Cé go ggóir agus atá sé sin. Ba ceart go bhfuil níos mó ná seans a bháin a gcuin sa saoil seo. Is léirú iomlán iad na gráadtúirtha. Tá an scrúda díreach mar an ggéine leis an scrúdú ar bhuiine me hiomaitheoirí agus fiú me cheanhiomaitheoirí. Ann ón bhliain 1924 a chuirde, seafódach. Tá sé thar am ar bhrú a dhéanamh inis. Tá an árteisméirt ar fad faoin eolas atá feilme agat de glanmheabhair. Ag léamh, ag labhairt agus ag scríomh nótaí go mbeidh siad sonathe i ceann. Réig chun an tolas a chur ar an ball breiscrútha ar an lá mór. Ach, an lá in hí sin, is féidir le dermid aonamh ar an eolas go léir. Níl vítar an dalta don saoil go fadtharmach. Anmhainn sé siar-asan, de ar cloismid an méid dalta ag éirí as an ollscoilíocht. Duine i nach séisir, níorbh éonúna ag domsa, ní cuireann an córas céine de gach dalta, ba ceart go mbeidh rogha Anna. Gur bhíle mágad Anna, agus inis bogam mí roigadíon dara amthóir ó scoilmhuire mai chroma, seo éve ní céalachar. Agus an tábhar a siúd ná tá cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna I titim as I chéile. I mo thuirmse, ní hitig an monarcacht hasna as a chéile go deo. Tá an Chraobh Réigiúnach na Breataine ar ceann na Chraobh is móla tionchar Déardaoin. Seasan an monarcacht de éanúlacht déantacht is brod, agus tugann si seasfacht is lasúnachas do bhaintear na tíre. Cinnte, tá go leor bogar tíos cór an Chraobh faoi láthair, agus bhrisin sé macrí le bheith fécint ar na scanáil is déanaí, a chóirg siad bogartí de cinál seo a rís is a rís eile san am atá thart. Nar chuir na man cumarsáda an Chraobh Réigiúnach ar clúdach gach iarsaoir nónúchtán, tá is ag gach mac máthair gníaltar amach é go ddíreach. Gach rud a dhéanann siad, gach rud a caitheann siad, gach áit a hain siad. Is dílach amach ar an tuairt iad. Caithfidh na hipirthirí sa man ag leabhar na cothaigh, agus ar an drochóir, is déantar airgid iad na Ríoga de thora, be dúchláán an muide le status an monarcacht ó ann go ham. Tá caidrih lán de grá ann idir an gnághine agus an bhanraí an éilís. Tá meas mór ag daoine ar an Chraobh, agus téann an nóisiún siar le fada, sean daoine ach go háirithe. Bíonn me teach me hanantín mar scrín don Chraobh Réigiúnach. Plátí cuimh na cáin agus mugaí, fuictear den bhanraíon agus Diana, fiú túálaí té. Gach nulig sin me clown sias, I dust, chun éisteach le harád an bhanraí an éilís. Nar liga diaga le rófa, gearthach siad de cheanga. Is institúd I an monarcacht de mratar arthaí, agus ní ligfar go deo tuis mas a céile. Níl na sastig ag ira an agréocht sin ahrú. Chun leabhart faoin elephant sa siomra, fuair Diana bás ar an 13 lá de lúnasa 1997, an lá céine de bhanis me hiomaitheoirí. Fiú amháin go fearg mór ar na sastig leis an meallach a lábhseáil an monarcacht leis an tubaiste. Ní dhearna sé aon de máiste don bhanarcacht go fadtharmach, mar tá meas cómór sin ag pobal na Breataine orthu. Mar ag mí go léir caiic císio hin, an taglah me go marc le opra, leabhar sí faoi ábhar tom cúisce cosí le buíocht, marthlánta agus cníochas. Rinneadar níthil chun do máiste dhéanamh don bhanarcacht, ach chuna go mar na sastig I cosan na banrína go láthair ag bonn. Bhí chuig a hocht faoin géad a gcuoine ag tuairt túr an díalteach ar megan agus a túr mí. Is léir an statistic seo go bhainnig díalseach leis an manraíon agus an monarcacht, go bé scéal atá caite cúthú. Tarnaíonn si dína le céile, go háirithe anois, ionas go bhfuil a isaghain nach bhfuil siad farfa. Tá feibhne cub sa thurcail cinna, agus aberlum, an bhfuil éon clown gan aib. An go seo nó antíonn si le cruach ag an taobh na deirstúnta? Cum eile sin, le 3 milliún airg ag an chorán in Netflix. Is léir go bhfuil sin mhór an pobl is saoil na Réigiúnach. Tá níos mó cail agus túir thuanis ná bhí ar thuaíomh. Gur míle mágad in sin éva agus a roiigling inis go dtí an tríú amthóir ó scoilmhuire mai chromha, seo cara ní bhéildánaigh. Agus an tábhar cé ná tá na deisna céine ann do ir agus do bhaná I gcúrsaí spórt. Tá is a gcuin go léir nach bhfuil na deisna céanna ann dír agus do bhaná I gcúrsaí spórt. Blianta, beag a fiú ó chin, measa go raibh réinfortaíocht míorúnach agus míchuí don bhaná. An bhanach an bharú ling in an is doing. Rin an tírsléir Forbes tuairisc ar na lú clasatha timpeall an Déardaoin agus a dúrsáil, agus ní raibh ban a bháin
fecas na Phiarsaigh is Sevra. Sa bblion 2019 di gcraoltas na hÉireann trí faointe 7 mhilliún chun taciú le cluichí Gaeilge. Fhear leithúnach. Tugad 3 mhilliún de morí Fiarna, agus 7 míle de morí maná. An gceannaíonn an targad seán na deisna céanna. Ní dóiglam churn maná an méad céanna ama agus iarachtas sa sport, mar sin, ní higamm cén fág go bhfuil difriúcht cómh mór sin idir an gáchéamh. Fógtar maná íoc as cuid fearis, costas taistil agus le héad féin. I gcomparáid le fhear a bhain gach rud séir nasca, de bhar uireachta agus diontais. Leir é glán ó chuig cóhhainise iarrainn círí de fel na man, faoin gcuí a caig na maná íoc as a bheras go léir. Ach nuair dimmer sé dír an círí féin, bhí gach rud séir nasca aige. Sa bhíon 2017 bhágur fear an sacr na man chun dullar stalt mar dhearr aspa tacaíochta banisiachta. Agus bhí an ceart acu. Bhí ag fear na man fear sport a roinnt le fear na níos óige agus arthrú a néadaí a ahrú i seomar go poiblí. Ní léig fan maidir marcdals na dálí sin. Craobh na sé náisiún, all do bhain buaiteoirí fearan 5 mhilliún, cé go bhain fearan na man? Fuck. Tá aspa lucht féicna ag cluichí, aspa creaalta agus tacaíochta an chomh mar dheolar seo níl más ag nádíní i sport na man. Sa bhíon 2015 drastal 3 míle duine craobh na hÉireann de fel na man. Ach go gcomparáid le tinreamh na fear don cléad de caiid an céanna, bhí 8,300 i láthair. Ní féidir leat an lucht a chur ar na daoine, is an nós a doghlaim siad an tachtas. Nuair aon maná clúdachs na man, díirtar go láidir ar a goma, a deileach agus a níos, ag córéad na líonta sa cracin. A casamíd súil ar na fear don neart, a scill agus a gomas. Bout bháin eile don nabh ionanas sa Comán Lú Clascéil, ná nuair bhí cléal lá ceannis de pella na man le himart i parc na Néil limnic im Léana. Béig an dómh imirt i barc Farnell, tus go raibh iomlán ha lumnig ag ira tréanálainn. Ar nóig, níor tugad clúdach telefíse don cléthe seo. Bhí seans níos fearr ann go craoladh siad an seisiún tréanála dír ó Farc na Néil. Conas go méid ag súil le chalíní óga páirte glachas sa sport. Is suchí stúrtha ag na fearí. Bhí fáin níos fearr i dul i dtaithí ar nó rinca nó alíonn. Gur raibh míle maithagad an sin cara, agus inis tá muid i dul go dtí hiirí agus go dtí coláiste phobal i lán hiirí. Beirt sa Chomórtas seo, Catrína ní bhorachú mar in céad cainteoir, agus an tábhracha siúd ná ar scá a chéile a bharan na daoine. Díos mar Aibreán tá glinda craobh ar an seanó. An túrás tá le pléanamh ná an teanach le cáú ar scá chéile a bhair na daoine. Ar scá chéile a bhair na daoine an bhfuil sé fear. Well, I machar an féin, tá sé. Bhreathnaigh daoine ar a chéile ag gcónaí. Sampla sin plí ná targan arán éimiid. Déanann fearmóirí chuirnach tá cruach sa as. Fóbhríonn siad an chuirnach san uair agus tugann siad chuig an bhuileann é. Chuir réabúir sa bhuileann. Déanann cruúr iompar chuig an bhácús á sin éanann bhácéir arán as. Ní sin tugtar an trám chuig na siopaí á sin nílann chun tóirí siopaí é linn na costanéir. Is léir go bhfuil buinte go leor sa fóiseigh seo. Léiríonn an sampla sin plí seo agus solar ar féidir teanach go le gcraoladh a fear in our state. Ó chríoch an deir go damda thosaigh an damna go rií siad an asca. Is é bhágur ar méid ar thosaigh sé seo le formún na náisiúnta, buna heasa i míar fórnaí go dála cuaig. Deir ar siad gursáin na náisiúnta, bunaíodh an teagriíocht chun, siad bán agus slámdála idir náisiúnta go meid. Feicthe domsa gur bheith seo tús an damdú. Is é damdú an bailach go mbeadh daoine agus áisina idir an asca le daoine agus áisina eile ar chun dam. Bhéidir glús an damdú go tapas na méidir nóidú. Is féidir tuchar an damdú ar éagáil go saochaí an bhéadómh. Mar hampla, is féidir bíorna mar McDonald's a éagáil a thar 1 tír de réir slípar son. Is bá an damdú go bhfuil mí go léir bar chéile. An seo an brathmíidir híre éagsúla le go leor ar go targaí. Tógad mé cafe mar hampla. Is é cafe an dara ar is mó a gúrsaí tádála damda, de réir chórbádála éireann, díor go níú stá. Tá an cafe an Africa éireann. Tá mí tuairteach bracamúir ar craolachtaí an náisiúnta déarna gó. Deirtear an áit a dul siad an dearna go bhfuil thar féith an géad dúras Aibreán na hÉireann fosta craolachtaí an náisiúnta.
Tá ag an gud is mó a chuoine sa látá libhar ar Google, Microsoft agus Apple. Is cólaachtaí a náisiúntaí go léir a thugann na seirbhísí go léir. Úsáid léirling na seirbhísí seo gach lá ag breathú leile. Cad an tabhaí, le déanaí a cóisinéidir ag scafó hir go tíir. Caig an damlin ag obair le chéile ag gona an bhrón Phiars. Caig an dam farbara obair leis an dam atá méad farbara maidir leis an vaccine. Beidh ar na tíir bocht an vaccine á an deire chur leis an víras. Fhui láthar níos le fáil feich. Breathan na tíir bocht RNA sin na dhéanamh dóibh. Dáil Parliament na Mhórpa beidh glú óráidí tá stáil. Tá feisirí de Parliament na Mhórpa tar éis presrátas a chuirmach ar an Déardaoin a bhí seo a Luan atá as na tíir bochta a bheidh an vaccine á chun deire chur cóide fan an dam. Tá súil go gan éon póilse don bad leis na cuintí atá le ceannach agam. Tá an fíorhhaigh as ochta an deisiúnta seo, míle. Gur míle mágad Caitríona, agus inis a réigiúnach go dtí an iomlán sa Comórtas Óráide a nacht. Ó choláiste phobal i Luan chiaí a ríist seo éilis nic anreachtaigh. Agus an tábhracha ná tá na deisna céine ann déir agus do bhaná i gcúrsaí sport. Dí, is na sealis. Tá mé seanú chun arún seofla gona deisna céine ann dír agus do bhaná i gcúrsaí sport. Tá mé go hiile scámna i gcuine an rún seo. Inis tuairtí mé 5 second gon smíanamh ar chuigear ban cáiliú le gcúrsaí sport. Agus tuairtí mé 5 second gon smíanamh ar chuigear fear cáiliú le gcúrsaí sport. Tá mé ná cinnte go raibh si bhad níos deacra gon smíanamh ar chuigear man. Céim fá, mar ní aon na maná na deisna céine is a aon na fear. Scríocht a Guardian i mbealta na 2015 go chuir fear an achar na men cás cuairte i gcuine cún aim sacr na státainta. Chuir na men béims cás cuairte ar gcúrsaí airgid. Bhuaigh fear an sacr na státainta carn down na men, fuair siad éon €5 million. Fear na fíor an rank a bhuaigh carn down na bhar €3 million. Ach dúirt an tír seoir ó Neutron the Guardian, nar bhí an targad an aib, ach cuasaí mar gíochta agus ardú na men sa Comórtas. San áilta dailtí UNESCO i Marta 2000 is a thugtaigh, luaisir gurbíd, dá hiad féin géad dos na hiomaitheoirí sport, ná maná, ach ní aon siad ach céir féin géad don túir scíd san na men. Tá eagraíochta éagsúla cosúla an Gcuiste Idirnáisiúnta Olimpice Naisnéanta na men agus UNESCO tar isteach le chéile chun feachtas a bhainú mar le ardú na men i gcúrsaí sport. Tá 25 moltóirí acu a clúdaíonn, ran fortaíocht, ionadaíocht agus an próséas cínteorta. Sin é na constaci atá i colíní agus maná i gcúrsaí sport. Nach léiríonn seo, nach bhfuil na deisna céine ag maná i gcúrsaí sport. Tóg mar hampla inéir is saon 2008, chuir RT aglaibh ar aon clasí déag atá mar réime, agus dúirt gach duine acu seachas Gina Moses i aon liú clasíocht. Nach bhfuil na deisna céine ag maná i gcúrsaí sport. In year 4 2008, bhunaigh cónaim sport iarnach, feachtas fiche, onas go méid na deisna céine ag maná i gcúrsaí sport. Na príomh-aimne ná, níos mó tuairiscíthe duna maná san na men, agus níos mó iomlán duna maná. An mána tá cúna, muna bhicinn si í, ní féidir léhí a bheidh. Gá bhliain in dhiaidh sin, dúirt an feachtas. Tá go leor déanta, ach tá go leor le déanamh. Tá an tagadh chu dearmarád, tá buíoch díomhas útéis de clom. Tásúla gom go dtéon tíim siúblam nar dearm, nach bhfuil na deisna céine ag maná ann de agus de maná i gcúrsaí sport. Gur mágad an sin dá éilis nic anreachtaigh agus inis tá muid de bogad raig go dtí an Comórtas Óráide a nacht. Tá athrú beag amháin sa Chomórtas seo a gcomparáid leis an ceann sóisireach tá ceannóid cainte i gach éon iomlán sa Comórtas seo. Tá snóid a ríist le meánscáil cnoch na labhrás i gcathair limní agus an céad cainteoracha ná Aoife Gilmartin. Sin tábhar cainte ag a Aoife ná tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnaigh an dian glasáil. Is mór na nóir dom deise óil leabhart libaniu. Is é an rúna táfla agam
ná tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosaigh an daon glasán. Ní aon tíom leis an rúd seo in éon chur. An rud a héin a bhd tain sé bhór a déarn an seanachal, agus credan go bhfuil an seanachal seo arúnach don cá seo. Cilíonn fallánna an stád nuair a bhíonn tú comhghairdeas, slán túil nó sanna anad féin. Tá an daon glasán faoi lán cheol deasca COVID-19, agus tá sé curás do cuasaí fallánna in éireann. I réit na óráidí seo, léifigh mé an tionchar diúlteach ar mabhar slánta agus fallánna fisiciúla, agus an brú a cuirtear ar daoine. Ar an géadal sios, tá tionchar diúlteach ag an daon glasáil ar mabhar slánta na tíre. Ní féidir a héine, gurbí ceantar faibanna is prání sa dír. Tá gach duna faoi glas óháile gan éon idir gníomhach sosialta. Ní leon rud ná dúrtha faoi bheith sceartha ó daoine agus an umracha ama a cabhid a éanair. Tá agla ar chean daoine an seacha ágáil, tá gcóirde agus a ghfuailte ag fáil bás do bhar COVID-19. Tá gnóthaí in úmar na hamléise gan ancam ó hús an nerd agus cail anna chuid daoine a bosanna dá bhar. Tá siad in ís le brí mar gheall ar an dífastíocht agus mar gheall nach bhfuil siad in mar gáiste iad nó bun riachtaine sé ceannach. Déirtear go bhfuil faiban na dúlgar ag duine as cúgar in éireann, agus ar an drochar tá siad méadú inis sa lá atá aniu. Né hé an víras an tain fan daon timpeall, ach dúlgar agus imní freisin. Tá an tírig irí daoine a chuinál slán an víras, ach mar thir sin, tá daoine ag fáilt níos mó ag an nálar doba. Gan dabht níl na daoine sa tír seo, slánta, comhghairdeach nó sonna anad féin. Ag bogar a cuirtear slánta agus fallánna fisiciúla an mhaol de bhar COVID-19. Dúnta an its bóirt, cuirtear clúthaí agus tréálar ceall, agus ní féidir le nachlíoch níos fuid an 2 kilométer dhéanamh. Tá aspadóchas agus scratha ag daoine. Sa cé daon glasál bhí gachtainna muag siúil san aimsearma, ach anis, tá gachtainna brain déna siúlóidí céine. I móthain féin, tá is a gom nach bhfuil fáil ar aon rud a dhéanamh, ach bheith leisciúil ag a hebí gasta, rudí nach garín ar bhalána. Chomh mála sin, ní féidir linn darmad a dhéanamh ar na daoine a raibh an víras híos nó go díre. Feicim mí na statisticí sa nuacht gacia, agus briseach sé de crí. Tá daoine ag fáil do bhéifeachtaí fad thermach, tá na ospidéal na cír húthal, agus thaispeáin sé sin nach bhfuil ar gcóirsaí fallánna níos fearr sa tír ó thosaigh an daon glasál. Agus do mo faointí dhearraní, ís na háige ís na glóra a déir siad, ach nílam cinnta faoi sin. Tá brúáil mhór ar dátí ag obair sa bháile lá in níag lé. Tá seos ar dátí, níl é sa gcuin cadatáilú le na dachas. Níl míad an ann ar gcuirde aá, agus na lánaí in monscóil nó níonra. Níl siad an ann cuirde dhéanamh, agus is blianta fíor hábhachtach íon blianta na háige. Cuireann sé seachar daoine nuair nach mbíonn siad an ann chuirde ghlacha ina gath bhaimse, mar caríonn na rudí sin go léir chun déir lá le brú an saoil. Bíonn an óige aislingach i déir siad, ach nílam cinnta faoi sin, tá na daoine óige sa tír seo an úmar na hamléise. Ó thús go déir an óráide seo, thaispeáin mé nach bhfuil an cuairsaí fallánna níos fearr sa tír ó thosaigh an daon glasál. Is amana deacra aisiúd seo, agus is amí cuair chuir an saoilte. Tá súlagam go éon tóigh sin blum, gur míle maithagwibh. Gur míle maithagwibh in sin ife. An is raig go dtí an dara omthór ó Manscoil Cnocht na Labhras sa Chomórtas Sínsir, seo sinnéad ní bhríon, agus an tábhar cainteacha ná ar scá a chéile a bharan na daoine. Díomh a dhéanúirsla. Is mór an nóir de bheith an seo inneamh chun chainte libh i bhar an rúin ar scá a chéile a bharan na daoine. Níl éon áras i magan na go bhfuil sé fíor, agus tá mar níach goin éon tóigh si bhlum faoi dhearan na óráide. Sulla siam áfach ba bháil am seanbhnúach ar an grún. Tuigim ón seanachil seo gur cheartú an seasamh le chéile, agus ba chóirú an cuiidúla na chéile a irid agus a déitaníis. Mar sin ar dús, ní nóid méid chuna sa dhéanaan fleúlacht agus altrúchas más mhór den ar sochaí. An sin, déananig méid a nniuchach ar an nach cainte ní neart go chur le chéile, agus ag an deire pléigh méid na bontáistí pásanta a bhaineann le chomhrú agus cináltas. Ar an géaddul sios. Nuair chomhraíonn daoine le daoine eile,
chuirtear fios agus fearbait sochaí an iomlán, near tíonn sé spirit pobl. Tóg an tionscin pobl bailte slacht for mar hampla. Tag an Johnny le chéile chun snas a chur gaimdra túla agus iad áliú. De bhar sin, tan tímbruch níos lan túla, tan ceantar bhad níos deise agus brehin gach duine an sochar. No fógróidh Aibreán Réigiúnach a thugan neart deisina agus takeíocht den óige in hÉireann. Agus cadmhaí caharnachtaí gosúla bóthra agus trócra. Sóráithríonn siad cúna forbethe na daoine is buaite Déardaoin, chun iad a chumasú a bheith nafsplach agus seasfach. Déitan semplí gan áramh ó chuirtíomh, ach ceapan ghuail sé sa léir. Nuair a bharan na daoine scá a chéile, chuirtear fios agus fearbait gach taobh dúir sochaí. An naradal sios. Tá míad 1,000 uair níos ládra nuair a cheasamíad le chéile. Ní ásan craon bith leis féin mar a déirtar, agus ní neart go chur le chéile. Is de nád uair an duine grúpaí a chur le chéile, mar an rúpaí tá míad níos sábháilte agus níos cuachtaí. Le chéile is féidir linn muid féin a chosint, agus mar nána ahrú chun the amhais. Smaoinmh na rudaí is mó atá bainte amach againn. An glúiseach ceart a híbalta sa stát aontaithe, an próise síochána sa tuaisceart, an titim bhalla bhar léinn. Bhí si go léir déanta le Chomh Rú agus trúforthaíocht. Agus cad faoi na vaccíní faoi láthair. Gan Chomh Rú idirnáisiúnta ní bheidh vaccín de cinál bit a gcuin fós. Mar sin is léir, má ó bríníd le chéile, be méid I bhad níos ládra agus níos fearras, agus scá a chéile a bharníd. Faoi é. Níl sé slán túl dúin a bheith in ar néana rúvinnic. Tá míad níos áthasín ar chahamíad ama le chéile, nar ar gáirde, ar deilig agus go háirithe ag cabhrú le daoine eile. Tá bontáistí persanta omadúla ann, mar hampla I réim sin na meabharnánta. De réir sícólí, nar a chuid mí le daoine eile, mai líon ar nuadnas, churann sé nar ar bhéin bhaín, agus tugann sé suamhnas inta na dúin. Nuair a oibríonn go Déardaoin, bhuail mí le daoine nua, agus is minic dhéanamh mí cóirdeasló. D'éigh sé am a chur le héal, mar chabhraíonn sé de stras a laidú agus a bhrúfála a ísliú. Nuair a bharamíad scá a chéile, bheabhsítar gaidám na maithe. Marachal scar. Nuair a cheasamíad le chéile, ag tuairt cabhair daoine eile, chuirtear fios agus fearbait sochaí. A riimiad níos ládra agus níos cuachtaí, agus má chiimiad níos sonna agus níos slantúla. Dábhrí sin is féidir le gach ile duine in túlam, scá a chéile a bharan na daoine gan éon áras bit. Guribh míle maithagah. Fairpléideachas an sin sinnéad, anis, leanamíad a raig go dtí scoilmhór in mai croma seo an tríú ómthór sa Comórtas Óráide, seo saibh de borcha, agus an tábhar cainteacha ná tá na deisina céanna ann d'ir agus do bhaná I gcomórsaí sport. Is féidir le mar rá nach néon tím leis an rún go bhfuil na deisina céanna ann d'ir agus do bhaná I gcomórsaí sport. Fiú, is féidir le mar agus sábháilte nach néon tóch móránlah. An géadal sias ba bhailm le rua chóirt don mí chothirméad is sa léire tócha an bharna fád dá chreita idir luachlas a hamaná agus a ggóglacha fearna. Agus níl me caint faoin marna báú clasathe garimúla amháin, rud atá ó frásach an féin. Tá me caint faoi gúisina airgid agus muoinú de sport amatéiricha chomá. Nuair a bhaig fan an fear na Hafraice cheas, Craobh Réigiúnach blin 2009, bronnach 350,000 euro arthú. Méiltenach, nach bhfuil. Nuair a bhaig fan na man nua a héile na Craobh Réigiúnach blin 2017, fuaradar faic. Ag boggy beagán níos Déardaoin, chun rialtas 3.7 milliún euro chun taú le himróirí cluichí Gaeilge an Noreg, ba láthluil an bhaise dó bheith sin. Cuirthach 3 milliún euro fád imróirí na fear, agus an 700,000 don an ban imróirí. An féidir leat na deisina céanna álas na hifrice sin? Ní dóil mé. Comá lei sin, ní ag am RTE ar bríomh creatóir an éireann ag taispáint cluichí na man go vinnic. Nota den cinál céna, ní ach sé fán géad don scéad a sport lína cumatha faoi bhaná. Sé fán géad go bhóra dí aring.
Dachrocht eile atá ag mná sa sport ná an gantain is achfaní atá ar fádómh. In 2017, díoch mná hiorón, €3,010 do chuman luachlas scail hiorón, chun tréála dhéanamh in anad gcraobhacha a bhí tócha dos na fear. Is áis óntaach é gan dát, a cábhfuil an áistin caighdeán céine dos na mná. Ní ach cúpla mí ó hin ar an séú lá den nolig, cluthe leat ceannis na hÉireann, carcaigh an aig na Gaillimhe i bell na man. Bhí sé le bheith ar siúla bart na Nuil, limnach, leathlaí atartha, a cathach amach iad, de bhar go raibh tréanálaigh na haimánathe limnig, agus bogú iad go páirc Farnéil, I mbaile átha clia. An maidin sin ag an nóméid Déardaoin a thríoch an cluiche go páirc an Crócaigh, de bhar go raibh an áit róta. Mar thora ar sin, ní raibh fága ag fuireann na Gaillimhe ach 7 nóméid le taobh suas don cluiche mór. Bhí gach mac máthraigh sú leis an cluiche sinna eiscint ar tíide chathair, de bhar go raibh na cluichí imirtha sa stáid folamh. Buíochas le dia, bhí RTE ann ar an lá, ré chun dul, mar bhí cluiche na fear ag dul in dhéag agus, níor chéile cluiche na man. Dimmer na fear, díreach in dhéag agus bhí RTE ann le chéile. Tá sé riachtanach ahananta sa chóirt an aspa ahanantais a thugtar do bhanimróirí sport. Tá 10 man Craobh Comórtas na hÉireann bóta ag Henry ó Siobháin. Nach fear úntaach é. Ní dhéanam í darúdar go Joe mar luachtar éis na man I bhadró vinnig. Ach, tá 8 man de Craobh Comórtas na hÉireann bóta ag Réigiúnach Corcla agus ag Rinneadh Bhócla. Agus níl mór an luachtar mar eall ar sin. Dámarad ag go bhfuil an gasca sin déanta ag éon air. Ní cloisimis deire leis go Joe. Suas go dtí fithe fuair Anthony Joshua 56 milliún pond ó bheith ag darnálaíocht. San ann céine, Héireann Katie Taylor 5 milliún pond. Don fást céine. An gaithigh mé ard a haringt ar an mí chothraméid de táil lá an seo. Feic ar mí chothraméid sa sport go róvinnig. Feic na níanacha ar fóracha nachtainna agus le héad an nabh na seo. Céan fá a níon fá bach le sport dá mé fá de chalí nóg. Is sochaí ina bhfuil ceannas ag na fear, bheith fá níos fear le bheith I do bhan antra nó gruigere. Gurb magad an sin saibh, anis tá muid dul go dtí meánscoil bhríad néfa I Gailearna agus Rebecca ní gúil. Sin tábhar cainte tá ag a Rebecca ná tá cuasaí fallánna níos fearr sa tír ó thosnaigh an díon glasáil. Ac a hiorlaigh a moltóirí a gcuoine uisle a lucht déisteachta sa cógáiltí. Is mór an anóir dom an de seo bheith go manmh, chun leabhar libh faoi cuasaí fallánna sa tír seo ó thosaigh an díon glasáil. Credim go hiile is go hiomlán nach bhfuil feastága ar fallánna daoine an éireann ó thús na díon glasála I mí na mórsa sicáta ar cúisna súntasacha, agus chuirg mé roinnt na cúisna sin os for gcóir láthreach. Agus mé ag leabhar libh inis, tá thart ar 50 milliún cásanna dainithe de COVID-19 ar domhan, agus for riamh tá níos mó ná 2 milliún duine ar chlí na fíorna de bhór an vírus míltnach seo. Tá imní agus bord le bras an air. Tá sé cótógálaach leis an vírus é féin atá ag scapa timpeall na tíre gan trín gan teorann. Tá agla ar bharrán daoine ribh ionaib tú, agus go bhaig go gcuirde nó an mhuill teile ag bás. Tá imní orthu de bhór an aspa cinnteachta atá ag buint leis an vírus. Tá antionchar ag na rudaí seo ar bhearasnáinte muintear na tíre ó thús na díon glasála. Aniuas ar sin, tá mé go léir ag folingt de bhór an aspa teaghála lenar muintear agus lenar gcuirde. Tá sé fíorheachar bheith scuise amach ó gcuoine eile, agus tá uagnas an domhain ar gcuoine áirithe dá bhór. Mar thura, tá fás tagtha ar líon na níine a deir go bhfuil a gcúrsaí sláinte meabhrach ag dul chun donas. De réir na fianaise ón bríomh-oifig staidrimh, dúirt beagnach 60 fáingéid de gcuoine go raibh tionchar diúltach ag an bendéim ar a sláinte meabhrach. Chun an tearnscanna a chur I gceann na héagóra, tá sláinte isiciúil ar gcuid saoránach á gur méil de bhór na díon glasála sa tír seo. Níl míad ábalta póirse ghlacha I gcatha bhaimseire áirithe díos gan scar sóisialta,
ar nós cluichí spórt, drámaíocht, ceol agus le héad. Ó ma haithí féin, bhí is anthóga leis an spórt i ruma héal, ach ní féidir lom imirt lime fuair pelle a thuile. Tá sé sin ag cur go mórsteach ar mo bhearstánta agus ar mar thlánta curp, agus ní mime éonar. Timpeall na hÉireann tá daoine ag brath ar a gach bhaimsere chun fuisamh fháil ó bhrú an tíl agus chun cleachta curpa fháil. Níl aon doubt ach go bhfuil sé ag déanamh dochar de cuasaí fallánna gach uile duine sa tír seo nach bhfuil an ann a gach bhaimsere a dhéanamh. Tá beagnach tagtha go deireadh chuig cainte, agus is léir ó méid atá ráite agam go bhfuil an daoin ghlasáil ag cur go mórsteach ar cuasaí fallánna sa tír seo. Tá sláinte meabhrach agus sláinte isiciúil an pobal imithe chun donas agus iad sánathe sa bhaile gan duine ar bith a fheiceáil. Catha na heochaigh deireadh leis. Sin rud nach feidir, ach tá is agam go bhfuil gach duine in neireann na feide. Ní féidir marach dá mar seo go gceann a bhad. Níl aon réiteach simplí ar an bhaib seo, ach le cúnamh dé bé mé go léir vaccínathe roimh deireadh na bliana. Idir an dálainn gan áras, tá sé mar dúgus ar ar fad na trolínta go léir leanúint, scar sosialte cleachta agus clúdach aige a chathmh. Mar deir an seanachil ar scá chéile a bhar na daine, agus má curmíd le chéile, sorómí na dacrochtaí. Chun críocha chuir me chuig cainte, ba bhíonn le mo bhhuichas a gcraoladh as an éiste cinálta a thug sibh dom. Gurb míle mágwibh. Gurb míle mágwibh an sin Rebecca. Anis, leanamid araig go dtí Sophia ní Bhrin ó Manscoil na Bhuire in Mayala, agus an tábhar cainte a céisiúd ná tá na deisina céanna ann de ir agus de bhaná I gcúrsaí spórt. Is mór an an nárdam an deise páirt a ghlacha sa Craobh Réigiúnach den Chomórtas Óráide seo. An rún a bheith a phlé a go an nómh, ná go bhfuil na deisina céanna ann dír agus de bhaná I gcúrsaí spórt. Sé is brí leis an rún seo, ná go bhfaigheann fhear agus mná na seansanna céanna agus go gatar go chothrom le gach aine. Is cuma mas fearr nó banatá I gceist. San na ráid seo cheistófar má tá chothromaíocht inscinne ann sa spórt. Gan éana go tá lán stereotípanna ar bhain inscinne sa spórt. Tá roinnt spórt a neachtar le fhear agus spórt eile le mná. Tá a lán mná inspiráideacha ag obair go dtí chun an bhearna idir agus mná sa spórt a leagdú. Is ban spargúil I Katie Taylor, an chéad bhain éireannach a bhuaigh bán sna chluichí Olimpice 2012. Ní raibh aon chomórtas dornaliaachta na man sna chluichí Olimpice go dtí 2012. Ag fécinnt ar an bhíreach sin, ní féidir a rá go fearnach go bhfuair mná na deisina céanna is a fór na fhear. Gabhamid buchas le héadí Katie Taylor mar tá sí ag tuairt de hampla do na chalíní agus ag brise na stereotípanna atá ann. Is ban inspiráideach eile I Rachel Blackmore. Ba I an marca capel is rathúla sa Chomórtas idirnáisiúnta Cheltenham na Déanaí. Níor tharla sé riamh gur bhuaigh ban an méid is mó rásaí ag Cheltenham is gasca olmhar é. Mar sin, chafrad bhil go bhfuil chuirsaí ag athrú agus go bhfuil feabhas ag teachtar. Mar a deirtear, is fearr go maol ná go brach. Tá neamh-ionanas inscinne le feiceáil san ar spórt náisiúnta an Cumann Luachlas Gael. Is léir don dal nach gatar go chorann le fear agus mná. Féach ar an bhíneise a chaide. Sa bhliain 2019 bhí 82,300 sa lucht féiceanna ag cluiche ceannis na bhear, sa fel agus san iomláníocht, teach Luan, ach ní raibh 56,140 duine ag craobh na hÉireann de fel na man agus níos lú fós don comhghairdeas, 24,730 duine. Feictear an bhearna inscinne níos mó sna spórt profisiúnta,
go háirithe I dtaca le pá. Ba é Roger Federer an fearsport a hill an méid is mó airgid an norig. Cred é nó nachcred. Hill an timór le dóige, chéad is $6 milliún I fithe. I gumbaráid le Naomi Osaka, a hill si $37 milliún. Ach tá siad ag imirt an sport céine. Ní aonn siad na deisina ó riachta céine. Cén fianaise eile atá ag taistil chun an éagochraíocht sa sport a léirú. Ach chairde, is léir ó méid atá ráite agam nach bhain me ná na deisina céine leis na fear sa sport. Cé go bhfuil fios ag teachtar chuirsaí tá fós bóthar ad a roin. Mar a deirtear, de réir a chéile a thógtar na cheisleáin. Míle buchas as uait éiste glom. Gurb míle mágad an sin Sophia, anis lena míad a raig go dtí Peggy ní Gronabháin ó Pobal Scoil Óin Basta. Agus an tábhar ná, tá cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna I titim as a chéile. Is é an tábhar cainte a beidh a plégam, ná tá cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna ag titim as a chéile, tá mé I gcuine an rún seo. A carda, dar leis an rún tá cuma ar an scéal go bhfuil an monarcacht hasna ag titim as a chéile. Well, a carda, ní bhar an slíte ar bhítar mar dhéar an seanchail. I ritma óráid le róg mé nach bhfuil monarcacht hasna ag titim as a chéile, trí phléí dhéanamh ar na scanal eile a sairigh an monarcht. Le róg mé go bhfuil obair na monarcht a fós ar siúl, agus taspáin fig mé go bhfuil an lína comhghairdeas fós slán. Credum go leidir nach bhfuil monarcacht hasna ag titim as a chéile. Tám cinnte gur cúla si faoin an aglaibh ar rinne ar Prince Harry agus ar Van Duke Meghan Markle. Bhí sé ar gach síomh sóibhíochta. Cosú leis an nuacht agus na nuachtáin, bhí sé ar appanna cosú le TikTok freisin. Cad an fear ná rá, ní cruair an lucht arthú, mar ní rá lom a bheith am a Van Duke ach ire. Ach, ní léinn cúis an go tífi gach duine eile sa clán as a chéile, de bhar go bhfuil Harry agus Meghan ag imimecht? Níl Prince Harry díreacht an lína don rícáir, agus de bhar sin ní dhéanann sé de friúil mór má agan sé. Magar a puinte, tháinig an monarcacht hasna na slán tríd a lán scanal móra. Mar hampla, I 1936 dog an riedrich an ricár, mar bhí sé ag éirí banna pósa. Agus í scathar amach ón a fear chéile, agus bhí sé fós bio? Ag an am, bhí an iompar dog achta, agus tá an bia bascanal mór é. Agus cad bhí ran Prince Diana agus na rudaí a tharla idir agus Prince Charles, ba bhór imachtaí ag na scanal seo ag an am. Ach tá an seilech ina seasta fós. Ní tóigh lom go críoch nóig na scanal ratha an sealaigh. De bhar sin, ní cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna ag titim as a chéile. Ma puinte dhearra. Tá saoil na monarcacht hasna ag dul ar aghaidh mar is gná. Tá siad a dhéanamh a cuid dúglaisí. An dóigh libh go hófá Prince William an tam, chun fí seán éam de lá éile pádraigh chuna díomh a rá, le muintir na éireann agus a clán ag titim as a chéile? Ní óigh nó mé. Ní bheith go leor fuineh aige, agus fuair an banríon gá bhadrí nua freisin, má tá a clán ag titim as a chéile, ní bheith go leor ama aice, mar bheith rudaí níos tábhachtaí le dhéanamh aice. A carda, níl cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna ag titim as a chéile, mar mí léinn faoinmh seo ann chun tacú leis seo. Ach an breag nuacht na nuachtáin tablódacha. Well, a luchtéisita, tá an tam ag bratharm, mar sin caithfidh mé críoch a chur má óráid anois. I rith má óráid luigh mé go bhfuil an lína comhghairdeas fós slán. Taispeáin mé go sairigh an monarch scanal mór a chéine, agus léirigh mé go bhfuil obair na monarcha fós ar siú gan Harry agus Meghan. Tásúla gom gur thug mé lo machnamhdíobh ar an gceist céigealta seo. Déirm libh arís, níl cuma ar an scéal go bhfuil an monarcacht hasna ag titim as chéile. Gur mágad as bhar néisteach, slán libh. Gur míle mágad an sin Peggy. Agus don bhirt amthóir Déardaoin sa Chomórtas a síonsear anocht tá muid a dul tharnais go dtí Aibreán agus go dtí meánscoil Loreto i Luan Mala, Cloisfear ar dúis ó Alex ní Ghaibreán agus
Sin tábhar atá ag Alex ná tá cuma ar an scéal go bhfuil monarcacht hasna I titim as a chéile. A bhfuiltóirí agus na gcuinniúisle, chuir an fáilte roimh an seo. Tá cuma ar an scéal go bhfuil an bhunarcacht hasanna ag titim as a chéile. Nuair le riomid faoi bhunarcacht, tá rí nó banríon atá gceist agus tá an duine seo ina ceann ar an tír. Maidir le bhunarcacht hasanna, tá banríon éilis atá ina ceann ar hasanna agus tá sí pósta le Phronsa Philip. De riar an rún, tátar ag tóir nach méid an bhunarcacht ann le fada ach ní fíor é seo an éair, nach raibh focail de. Bhear an bhunarcacht le 1,100 bliain, agus beidh sí ann le fada, tá cinnte de sin. Níl cuma ar an scéal go bhfuil an bhunarcacht hasanna ag titim as a chéile. Is the mo hábhachtach de chraidisiún agus de star na tíre iad. Tá lán daoine is hasanna ag tanú go mór le bhreithlá Phronsa Philip a céileora an saoire seo, nuair bheidh sé 100 bliain d'aois. Comhála sin, ná déanaigh Dermid go muineann an bratan beag agus an alban leis an cóblathas, agus nuair tugadh rabhadómh imeacht don bhunarcacht, ní raibh siad sásta é a dhéanamh. Níl teorann leis an joiobair a dhéanann an bhunarcacht. Is ambassadóirí iad báil de na lán carnachtaí éagsúla, agus I meásanna 2011 thug banríon éilis cuairt I fagúil ar phoblach na hÉireann. Thug an banríon óráid I gcaitheamh láithlia, agus ní dhéanaigh aine Dermid go Joe ar na focail a leabhar an banríon. A uachtarán agus a chairde. Ba cabhar mhór í seo an caidreamh idir na Gael agus na Sasannig a náisiú. Cinnte tá scanal ann. Cúlamar van céile an Phronsa Harry ag caint le Meghan Markle. Dúirt sin ar cá an Chraobh Réigiúnach go maith le agus nar tugadh mór an tacaíochta dí. Ach, bhí daoine den tuairim nach raibh Meghan saoráin lucht ach an iad. Nuair chun creator Piers Morgan, ar chlár Good Morning Britain, cael sé a fust ach inis. Tá níos mó ná 360,000 duine treis achar de híniú ag irí ar ITV an post a thuairt arás de Morgan. Is léir go bhfuil siad dílis don bhunarcacht. Rinne an Phronsa Andrew aglah leis an BBC ag rá go raibh cardis idir é agus Jeffrey Epstein, duine bhain míúsáras leanaí. Áfach, tá an bhunarcacht fós loidir, ní ghlach an bhunarcacht leis an iompar seo, agus níl an Phronsa feicáil go poblí a thuile. Tá muintear hasanna sásta leis an réiteach seo, mar an 10 de bhína Marta na sa bhliain seo, Phiarsaigh ar an sib idirlín statistica.com. Go raibh 62 faoin gcéad I bhábhar na monarchta, agus ná raibh 21 ina cuine, cinnte níl si ag titim as a chéile. Níl an Chraobh Réigiúnach fear cóireabe ach is é sin an fá a bfuil grá daoine dóibh. Tá sí cosúil léinn. Cinnte tá Severus agus Stádas acu ach níl siad gan lucht. Déanann siad bosisiún. Déanann gach aine bosisiún. Ní bhíonn sí gan lucht. De riar YouGov.uk. Tugann 74 faoin gcéad daoine tacaíocht don Phronsa William agus a ban Catherine. Agus an ina se seoghhain, conas gur féidir le haine rá go bhfuil si ag titim as a chéile. Cred é nuair deirme go bhfuil si imlá a sláinte. Gurb maithagwibh. Gurb míle mágad in sin Alex, agus inis a raigling go dtí an iomlán Déardaoin agus an dara duine nó an dara iomlán ó Cloisfear Loreto ó Meanscoil Loreto I Gluan Mala, seo trína ní rian agus an tábhar cainte cé ná tá na deisina céine ann, déir agus do bhaná I gcúrsaí spórt. A buaiteoirí agus a gcuinniúisle, chuir fáilte romh go léir. Smaoine míos ar an rocail spórt. Pell, haca, Cloisfear comhghairdeas, snámh, rábhaíocht, luachlasíocht agus ar eile.
Dréir an rún seo, tá na deisina céine ann is do bhaná I gcúrsaí sport. Tá sé ag intin dún go dtugtar na seansanna céine is na tacaíocht céine do chalíní is do bhuacalaí sa sport. No cred ocail de an mallart fad atá fíor. Tá barna mór ann idir conas a catar le fhear agus le bhaná sa sport. Is duine sportúil mé, is gcraoladh an sport, go háirithe feadh. Tá passion agus dígur san, agus tá cóirde sa fáil. Sin cuid duna fána animríon sport. Sa bhliain 2019, dimar mo scoil, I gcraobh na hÉireann sa fel na man, an leibhéal is irde. Conas mór bhí an lá. Well, bhí an cléithe ar siúil I galan cúnta cilcuinnig. Se, I galan! An teachtain in íoc sin imríoch an cléithe céine duna bhuacalaí. I bórc an crócaigh. Craolú bio TG cahar. Céim fá, nach raibh cléithe ar siúil I bórc an crócaigh. No nor craolú TG cahar. Conas is féidir a rá, gfuil na deisina céine ann is do bhaná sa sport. Féach amís ar chóirsaí airgeadais. Til na fhear sa Comórtas Premier League is sásanna 3 milliún. 3 milliún! Tá an Comórtas céine ar siúil do bhaná ach is minic ná míonn sé ar siúil ar an telefís. Til na bhaná 150,000 punt gach líon. Ó fuck. Ní gádúing dul thar lear chun an aspa cothairmíochta seo a eicáil. Smaoinigh í siar go dtí 2015. Bhí an craobh don Comórtas FAI sa fel na man ar siúil is stád a bhíba. Cuaigh an cléithe go dtí pinos. A ahad is a bhí na mná ag tógáil na ciceanna pinos. Réit na fhear amach ar an bórc, agus thosaigh siad ag olbhú dá cléithe féin. Ní raibh meas acu ar na mná ar cur ar bith. Is fíor le gráineamach Elwyn, láirthar ar pel na man ar TG crathar, nuair a deir si nach bhain na mná. Costas sí, festas tréanála. Ná fiú bia tar éis na seisiún tréanála. Is scéal eile de áfach. Gan deis, tugan mná cosúla Rachel Blackmore agus Aisling Maloney a hagan ó ma chúnta féin agus Katie Taylor spraga dún go léir. Tomás gach aine ar a gcumas agus ar loidracht. Níl na deisina céine ann de is do bhaná sa sport ach. Tásúla a gom go mbeidh athrú ann agus go mbeidh saol na man sa sport. Níos sonna, níos fearr agus níos cothairme an sin. Míle buíochas as éisteach lán. Gurb míle mágad trína ní rion an sin ó meánscoil Loreto I Luan mala. An is seáda tá sé nám doing dul agus labhairt leis na moltóirí don ihe nocht, sin líam mac a bhuiir agus mórín ban I bhuirí. Tá mid chun tosnú amach leis an torra sóisireach agus labhrómid go díreach ar Zoom le líam mac a bhuiir. Well dúis bhfuilm comhghairdeas anamh leis na cainteoirí go léirí anna chaideánagainn san óráidíocht nó sa díospóireach seo tránóna go leor ibre dianta ag na cainteoirí ó heh taide ach beidir nuair a haine sé chuige nuair a hanig an crúar a dáin ar fad gur bé na hachmhaní a thug dia doing an nádúra cainte agus an nádúra gaidíochta nó úsáid na lámh beidir ba bhó
an luas an passion a Hispáin na caintóirí doing agus iad mun na óráidíochta go raibh a charactéir féin I taptrí na good cainte agus a tlí gur ceangail an bheirtatá dul a raig an méadmhíle rácha leis an rún agus níor a bhéon áras ceachtar an mertaging ná gur bíad na buaiteoirí inmh atá dul chun cín ná beirt ó scoilmhuiide mo cráma chun técarcaí ana ní bhathúna agus cara ní bhfuil dálaigh. Gur míle mágad an sin Liam agus an tora. Sa Craobh Réigiúnach seo, Craobh Réigiúnach a dó, in raing sóisiar an bertatá dal a raig ná ana ní bhathúna agus cara ní bhfuil dálaigh. Fair play díomh Bert. An is a raig go dtí na torthaí den Comórtas Sínsreach agus tá muid chun dul beo anois go dtí Máirín ban í Mhuirí. Comórtas le chuilehine a lápát in na díospóir faoi seo, tuigim muid go léir na sé éasca a dtíobh an tín glasnú bí go le rá agus gunship in san scoil. Bhí díospóir iontach ar siúl bhí pointí iontach agus bhí go léir go leor taide déanta ag daoine. Chunnig muid go leor passion in na óráidí seo agus an coppla rud a chur na daoine chun cín a ran buacu ná thug siad míú má an rún a hain agus bhí na smaointí ceangailte go má leis an rún. Leir siad go muineach agus bhí taide déanta mar de na hana. Agus bhí úsad má bainte an glór le hí féin a chur ar pointí faoi le a bhí si begéir dhéanamh. Sin ráta a Bert go le rá agus comhghairdeas leis Sinead ní Bhriain ó Lauren Hill agus Alex ní Rábhrainne ó Melscoil le Reisú Clúmála. Maisib. Gur míle mágad an sin a bháirín agus danuachta an sin dá Sinead ní Bhriain ó Manscoil Cnocht na Labhras in Chathair Limní agus danuachta chomá de Alex ní Ghabhran ó Manscoil Loreto I Gluanmala. Fair play díomh Bert. Beidh sibh a dul a raig go dtí craobh na hÉireann den Chomórtas seo agus beidh nuachta goibh féin gréamh I gceann chópla lá go dtí an scoil. So fair play goibh ar fad agus sin deir leis an gréile a nocht, sin Craobh Réigiúnach a dó déant a going be míid thnáis ihe mórach de Craobh Réigiúnach uimhir a trí bhí gíling.